Evet arkadaşlar, taze iç bakla ile hazırlamış olduğum fava, şöyle üzerine zeytinyağıyla süslüyorum. Bu da İzmir mezesi diye bilinen İzmir'de restoranlarda, balık restoranlarında. Merhaba arkadaşlar, Selvi'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere iç bakladan, taze iç bakladan fava yapıyorum. İzmirlilerin bu yeşil taze iç bakla mezesi çok meşhurdur. Fakat ben size bugün orijinalini yapacağım. Süzgeçten geçirmeyeceğim, blender yapmayacağım. Kısık ateşte uzun sürede pişecek. Şahane bir meze tarifim var. Dış kabuklarını temizledim. Yeşil. Bakın eldiven giyin, elleriniz bu şekilde boyanır. Benim boyandı. Daha sonra yıkadım baklalarımı. Şöyle ortadan kesiyorum. Kestikten sonra baklaların şu dış kabuğunu çıkarıyorum. Ben normalde iç bakla yemeğimde böyle, eğer baklalar taze ise ben bu kabukları çıkarmıyorum. Bu şekilde pişiriyorum. Fakat bu fava olacağı için bu şekilde temizliyorum. Ben birkaç tane daha önceden temizlemiştim. Bu şekilde olacak, bakın. Bir tane daha göstereyim. Şöyle bıçakla kesiyorsunuz. Baklam da çok taze. Bakın, size onu da göstereceğim. Bu şekilde temizliyoruz. Şunlar mesela, ben iç bakla yemeği yapıyorum. Kesinlikle bu kabuklarını çıkarmıyorum. Çünkü çok taze. Ama bunun 2 katı büyük olursa mutlaka bu kabuğun temizlenmesi gerekir. Bu aradaki farkı size göstermek istedim. Önce baklalarımı temizliyorum. Evet arkadaşlar, temizlemiş olduğum bakladan bu kadar kaldı. Bakın, bu kadar da kabuk çıktı. %50 bakla, %50 kabuk. Bir miktarda süs için ayırdım. Bir büyük soğanı, kuru soğanı yemeklik doğradım. İçerisine yarım çay bardağından fazla bırakıyorum. Piştikten sonra ilave edeceğim bu zeytinyağını. Şimdilik bu kadarını koydum, bir çay bardağının. Evet arkadaşlar, bakın soğanlarımız yumuşadı. Kızarmasını istemiyoruz. Rengi bozulmadan temizlemiş olduğumuz iç baklaları ilave ediyoruz. İç baklaları suyunu koymadan önce kısık ateşte soğanla birlikte 5 dakika kavuruyoruz. Taze iç baklalı favamız çok lezzetli olur. Soğanla 5 dakika bu şekilde karıştırarak kısık ateşte kavuruyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, kahve ocağının yarısında kavurdum tam 5 dakika ve favamız kahve ocağının yarısında 1 saat pişecek, eriyene kadar. Su bardağı su ilave ediyorum. Şu bardakla 2,5 su bardağı. Tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. 1 çay kaşığı şekerim. Kapağını kapatıyorum. Evet arkadaşlar, taze baklam 20 dakika oldu, pişiyor. Yaklaşık 1 saatte suyunu çekecek ve parçalanacak. Arkadaşlar bakın, suyunu çekmesine az kaldı ve yumuşacık oldu. Bu arada blender yapmayacağım. Bu şekilde patates püresi ile ara ara karıştırıp suyunu çekmesini bekliyorum. Taze bakla mezesi veya salatasında biraz içerisinde iri parça kalması gerekiyor. Özelliği bu. Ama siz eğer sevmezseniz blender yapabilirsiniz. İçerisine biraz limon sıkıyorum. Bu sizin damak zevkinize göre. Şöyle ben bir yarım limon sıkıyorum. Ve karıştırıyorum. İzmir usulü restoranlarda taze bakla mezesi diye geçen çeşitinde içerisine taze soğan ve dereotu karışıyor. Ben bugün size şimdi 2 çeşitini göstereceğim. Önce taze soğanlarımı doğruyorum. Bu İzmir mezesi olarak geçiyor restoranlarda. Şimdi incecik
Taze soğanımı bu şekilde doğruyorum. 2 adet taze soğanımı doğradım. Dereotumu doğradım. Bu malzemeler İzmir mezesi için. Taze bakla mezesi için. Arkadaşlar bu malzememi ikiye bölüyorum. Bu fava olan. Şimdi çok sıcak olduğu için böyle size sulu gibi geliyor. Bu 1 saat sonra donacak. Malzemeyi ikiye bölüyorum. Bu taze bakla favası. Bakın özelliği böyle tanelerin ağza gelmesidir. Bunu lütfen özen gösterin. Blenderla yaparsanız kuru bakla favası olur. Bu şimdi birincisi hazır. İkincisi doğramış olduğum dereotu ve maydanozun üzerine kalan malzemeleri ilave edeceğim şuraya içerisine. Karıştıracağım. Arkadaşlar taze soğan ve dereotunu bu şekilde karıştırıyorsunuz. Bu İzmir restoranlarının mezesi oluyor. Bakla mezesi. Salatası ne derseniz. Evet arkadaşlar, taze iç bakla ile hazırlamış olduğum fava, şöyle üzerine zeytinyağıyla süslüyorum. Bu da İzmir mezesi diye bilinen İzmir'de restoranlarda, balık restoranlarında. Aralarındaki fark, içerisine taze soğan ve dereotu kondu İzmir mezesinin. Diğerinin de üzerine kondu. Fark bu kadar. Bu iki çeşit güzel salata, zeytinyağlı meze ne derseniz tarifimi sizlere öneriyorum. Eğer beğendiyseniz bu güzel tariflerimi lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için lütfen zil tuşuna basınız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın. Evet arkadaşlar, taze iç baklayla hazırlamış olduğum iki çeşit meze. Birincisi fava. Şimdi çok sıcak olduğu için daha donmadı. 1 saat sonra sertleşecek. İkincisi taze soğan ve dereotu ile karıştırarak hazırlamış olduğum İzmir restoranların meşhur taze bakla, iç bakla mezesi. Bu güzel tarifi sizlere öneriyorum. Evet arkadaşlar, taze iç baklalı mezemiz buzdolabında 1 saat dinlendi. Bu arada da gün ışığı bitti, hava karardı. Ama ben dinlenmesini istedim. Bakın size kıvamını göstermek istiyorum. Şimdi şöyle aldığınız zaman arkadaşlar bakın iz kalıyor. Gördünüz mü? Bakın. Bu da favamızın olduğunu gösteriyor. Bu İzmir favası. İçerisinde taze soğan ve dereotu doğradım. Bunun lezzeti de muhteşem oluyor. Sizin için tadıyorum. Şahane. Arkadaşlar bunu mutlaka deneyin. Öyle güzel fresh olmuş ki lezzeti muhteşem. Biz İzmirliler genelde bu tür tüketiyoruz. İçerisine hatta taze sarımsak da koyuyoruz. Bu da sadesi arkadaşlar. Taze bakla favası. Bakın 1 saat dinlenince dolapta bu şekilde yarına bu kalıp şeklini alacak arkadaşlar. Şöyle size gösteriyorum. Bakın kaşığımı aldığım zaman izi kalıyor. Bu da favamızın tam kıvam olduğunu gösterir. Tabi zeytinyağlar bir gece buzdolabında dinlenirse daha güzel oluyor. Sizin için de bakın arkadaşlar, bir kaşık alıyorum. Muhteşem. Böyle bir güzel tarif yok arkadaşlar. Sizin için yiyorum.